Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Chile mirongo ene ya mwigure chinsi sato chia bono botuko chi Afrika ya mu chango kwa igali ya sense meiga yende ya kabira so botuko bono astra chiko swa asinkwane ito ase ubwagare na boigo korigeria sama tukayega atikarete chimye sato 58 Wasipo choryo banene bo mwako go chana ria yagendera tekwene kiwa aya korekanira aya tara korekana chira chirikiari etweli bolina ndilina ine ayegonsi aikeraniwe gose na ria yagendera to korekana kurwa sole no chikosanga mane ntu asobo tukubuga wetera se namba ya mawasiliano eyure no tisano na ibere isano na isatu isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato lero ditogoswa sense moye bunge ya South Mugrange County ne akisi elitoligirina na ria ari kurwase ensemo eyo karibu tusanga sobwamo wetera senchiro mutandao gwekerera sensemo ya Facebook Ensoko TV Digital na boigo asensemo ya YouTube Ensoko TV kwarigani omugereito imi studio sobo tukubabona tigango rarago sogeri karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ye studio kwani yango omuligeria sobo tukubiga kituko chake nkwane ye ngireri bageri kubakwani mwensi mwanyagetinga asemwabetanga bwairire samarieta nkorukunga Hesbon omwenga obale inche no mu Kenya nande no mu Girangonde nkorukoru alia se ward ya Moticho ward Moticho ward tata ni gakorukunga obale na mama ni gakorukunga Pamela wono tigamba karibishe mwensi ase egekareke kiabono marogo biamono Kero yo mekere kreto cha kase nkwani yiga yaito asobo tukobo igagwa kwane rigoro aso ibere gocha guchikira yo mona bwate sabali ya egose uburuso bwa kiriago kora gusabire kago kora na boigo kero kreto kuligere na nonye na kikiriyo gukora na kikira chikoba ikinge nchomono guchia se abamenyi basemu ye bunge ya South Mugrange uburuso bwago aso bwangu mono yone sabali yawo kurwa se kwa rure nase waikere litanga ni mono ntebe ngambie mona soko ngalika gaiga esabali ye ane yoko ligyo bochumbe bwa South Mugrango tinda bochaka igoro na beire umuntu ore very ambitious na ande na ligere iri South Mugrango for some time na ande tinta geti obwempi ngane sauli nkoboligi obwempi obo nkoboligi sauli ntagete gokonya abantu ba South Mugrango na nimbwate history y'abantu babera abachumbe bogrango and ebintu nebinge abajumba bonsi wese koligere abajumba bonsi ebintu nebinge ba promise y'abantu lakini barabikora igobono chinguro chichinya and I want to promise everybody kwamba as much as abantu ngo promise bali tindi gago promise inde gago promise na gukora yes korengana no mwakie kura chinge kichinyinge ni gamanyete no mwana siasa asenge nchekero ukolire na ekerengo negeke sana kirikia barai bakukuna na barai bali bagocoro nandi baikirania kiria bachore tubaikirania lakini abangerero gekero ukolire nigo baunchwere chinchira cyabo gosoro gendo ruwabo nigo bari abana siasa na sekero kuliye historia yes moye bunge ya South Mugrango twara baraya bange gocha babo mingo babero babo mansuni oyongo oyorobisi bone ganali oraro nki gento kikirikereke gania asenge nchekero kuliye na abaiga mbara akoreke gose bakore lakini igento kero reke gania koreta semesa ikikiragere na nonyiro mwakie kura akwegene na ekene kigane na inde ekene gento kirigio kwegeneka asobrai okay bore bosi umaite in the history of politics ntubwate enchera abantu bawoka siasa yendongere kurunga handouts njetindi gocha sabantu nandi tindete abantu bange chikura kulingana ne chipesa nkoba asa matanga chipesa nkorwa se chikanisa no eyutali enchera ye moyo go measure leadership ine nchira yamwe yo gwanchirana na nkubwato korekende ine nchira yo kuonga yo korukunga that's actually yo kuonga correct that's why I will ngo chaga lero ngo promise heaven eyunta koraki ngo so amali ebintu biri nago promise I cannot deliver correct so inchende ga
as a true person kelingo gotebi nga na kieke ngo gotebi I'll have to do it wese kolige no from the national government ekero kiongozi yagocha as a ground ebintu nebinga ukwana ebintu binde in fact if you remember Murai the late Raila Odinga na promised 6,000 ekera kuboli chikura the current government the president na promised nerevira promised but also that's one of the problems a president yebwate because that's one of the reasons why abantu bamwangire because he promised things that he couldn't do so I want to change enchera siasa ego korbugirango correct and enchera siasa ego korbugirango talibugirango ka nationally Kenya ntobwate we have a way abantu bagokoraki ngako ikoba egento bakoraki bamako ku accept but that's not the reason kwaroche the latest by elections ejichaba central olikalau abantu mbaoroketige ntogete ya nande ekine gegento tubwantu torigereri ntubona abakenya monto okora tarikora no mufuko iga ukora no bumaene so tubwantu to change siasa yaito tutikobo koro bungi tokoreki tokoro bumaene because izikole no nabagirango baminto ba very promise David Tebing echipara chisukuru kiango lakini bindebi mbira akoraki mbira timizu mpaka bono neza uli yake neza uli toko promise ebinto bitaiyo tubwantu twebe bandeke maene ngaki nchengo so aga neke ngocha kokora yes na ekara tukuligereria labda enchira bu understand TSM ye bunge ya South Mugrange ka tukwanira enchiro nya understand socially economically na boigo politically na boigo kuligereria na asetware kurumagega na ki data na ki koroki omubaro ungani na ki labda South Mugrange bwate na boigo na kibabere bagwaka chikura because TSM onchire chiroko nyorana bantu bari kuchibesokia bakachikura asenginchi echinyumbana labda nyumba gete mbabwate mu Rwanda riri gwekero gete igo bari wesokia round yiga bake ekura nabo igokorengana naye nonye voter projection yago gosipego chore bonene bo mwaka ogo asenginchi gwekera rero igikiombe ke ABC batebana wekera bone batache 2.9 registration nyone South Mugrango nibwate omubaro we gose data yae wekera bone yanga itole bono bugirango nebwate abantu batali bake asaboni gatingo kwanera the specific number of voters bugirange bwate but from the previous analysis ngenda 2022 as of IBC data to bwate around 79,000 registered voters but abantu basote kwa kachikura abantu bagete chikura is around 50,000 so oisekoliringa there was over 20,000 votes chitaget and osora within chikura 25,000 by the way and the opponent the person olekomo pinga yokorokunga Dennis Makol Sonko niga chikura 21,000 so ande gento kendo matege gochakia gento geko garoto gutwaro burayo bobe not only in South Mugrango in the whole country of Kenya bantu bonzi mbali gosoka gwakakura ekera bantu bonzi batali gosoka gwakakura 29,000 votes zenye chiri chitagetwe echina bo cyale gocha gokoraki abo cyale gocha kuchenchi amatokeo so kwanyoranga aba 29,000 batagete chikura in fact na bachore tuburayo bore obobe mungwana naro gotabanga abaraya babe nigo bagochoro nabantu batali gokoraki batali gwakachikura bona ayekero go complaining aho para ntura roseli gu kyango ntura koraki nekero otagetie kura nayo gerete pari yo koraki bona uri utari gwakakura tabo ndia complain in fact because naye gwachoro burayo yebo so coming 2027 still o mai abantu ngo register bale boni kana bogoso wa Huduma Center or register no mwaki kura so I think by 2027 nabotora atache over 100,000 registered votes na ande bono tubende to care abantu betu tubate basoke asen kero monta akoreki
akekura ize kuri no agencies abange babo niko ba nabo ba complain a lot yeah that the one vijana vya bintu agencies ekero to complain we also need to use that energy kuhakekura chibuna to soka para to complaining abono pare yera match tayoga keniko kirega exactly one time yuto nyira zekura ndoba to complain arafu abaiboli baito na ubagwa kekura lakini bura bara mwakorire gentu gikuru kwa na civic education na singe njo chinse monchire kero kolire ya gwikira boniga bado nseme yo mbara akore ntu kuna civic education kurwa maigeri guchia saba kekura nako basegetana obuya boko bwate kura na boyo kwenekina tali kubwate kura yoka kolende litukeri bweso kyogenda bwaka ekura mwasoire binyolebi imaiga kuligeri chiwodi chonsio cha kere kitago borabu moti cha sukuru genda boikanga oche bogetenga chiwodi chiga chonsi ipi mwatemira okora civic education sukuru asensemo yawo chiwa kore kwenekina obasemi bongoso abole pake binyoroma ali asa abantu bakoro so ndwabwate chingaki ekero IBC yaigurete yaigurete window yogo register ndwatemete tukabeka chiposta mitandao bali batali ase ground tukaenda chikanisa tukagenda matanga because it's not official boniga kosoka para kwa kachi campaign maithe banasiasa bange mbali kubwati sheria boniga binte bureau cha bantu bagutena chikali goro it's illegal according to the law because it's not official but the best way kera kwachire kanisa kwachira matanga kwanyoreri bagaliriyo ku address abantu nona ase chiro you get to tell them about voter registration but IBC nero nebwate egasi enene and enegasi yabo in fact because chibe sanko bachira allocated as a budgeting akwamba bono IBC riri mbata betanga chibe satoka neire na chechi yeah ngo advise bara abantu ngo educate bara abantu ngabono into bono chinga kichi necho gwake kura na inturende buna bana siasa chinga kichi to gutwara lipaga lyo gukwana nabantu baminto na litoko batenga bono koraki bwate kura yes na ekero to kwanegero ya mangana expenditure mono ekero kiria gwaka chi campaign chigo semisangirikano ya gisiasa ekero kiria mogandira tako minyokaga na ali rikwene kina kuri kimnyora muri abafuasi na boiga bakichikura bali bakobasira guse bagotena namo na ino kwa reki mugiye IBC urabona kwa data entangani ekero figures iri gochero kina isekero kyobura ibwense eliyo gokore campaign bakabike limit na 4.4 na ande yakine toro chi atachire 6 and of course essence mo yaba MP na ekero kuri romo MCA around 4.2 chi projection chichego igoro aba MP bali baruchi around 50 million abagava about 200 and everything about 50 million echo chego konyo gwake campaign gosena ki ora chwekirania ya igonse asenge nchebesa labda uchibusiga setorochi na vera chikoba the most expensive campaign asenge nchoredi ya chakire kolekana mapema na ali akokorekana ase ground okay lita inda IBC abegete egoli yechibasa nechibasa nyinga sana and ndada gotaba honestly chibase joba kubeka chinga nego na jiogara no kero monta choliru tali gokorera bantegas because let's do the calculation, let's do the math ekero umubunge gali parliament your basic salary is around 600,000 comment and allowances everything mungwana naro kurukusalazi ekeraso tebungo maitale kwa kebicha payslip ya package chili wikomira ibe obeke mitandao but of course nabo achiloni na madeni ebeza yale go so agali before go basic salary plus allowances and everything yale go cha 1.4 million 1.4 million yige korusi kwa mangana yo aruto yasha binde byonse nini mangana yo development nyombe chibakwa gacha akeregendo tabo chicha no 1 million every month you have 12 months in office I mean 12 months in 1 year sindio na ndino asemeti miaka 5 12 times 5 ine meti 60 so 60 times 1 million is 60 million
60 million yechumete aibuno mojumbe nkogenda nka nali abantu bagoteba ng'aki ntogochoreti ugakoraki goikobere n'abantu bago yeah iko nkogenda nka ngokora kiang'o nkorusia ore chibese echo nande onoro mushahara ogo naye ngokora ngwakana bono kwanyora ng'abantu buna babosoro baminywire gento keke bajire kori bono ntwanya go complaining ng'ao bana mbaranyora basari chisaine lakini mojanda sore nigabo because it's not realistic nga notumie over 50 million as a campaign nande salary yago is 1 million. It's not realistic. Yes. Toswa sesemu yo botumiki wa NGCDF ene nsemu ye bunge ya South Mugirango wikiraboni ga asubwangu asubwe igorigoro gose kunyarikana oswe asubwe mimono abange barabere ba complain igoro botumiki bw'ikibese cha NGCDF nonye talia samugendo kanyone of course chi school bukware chi bus chi school chiri chiko ananwa ebiraspe go chenjwa mabati renovations ibindi bikwagachwa kwa makorane birikire NGCDF neli buli tanganire lazima olikiri talia go gali na bono lende donated go constructed by labdo mheshimiwa husband and everything na bwega sense moyende igoro botumiki wa NGCDF ngaitore gwikira bono iga and then at the same time kwanza ndara chakira se ward ya sokuru chibasirenga sikurenga alichiairwe chibasi kwanza lidangani mangana CDF CDF ne chibasa chia banainji chitali pesa chumugambi tali pesa chumurai iko ekere skuru ekwe bus tali nganomo ngabono morayo togorere school bus no lakini ekero ke yako nyena no gusakura nyone class yuso kwa otebana na barete gintu kieke bus no tanya kweni kulire kina bus ye nigo yagoriru inse yeke gancha kia NGCDF no kweba mogocha mweba gose no kweba bagocha beba gose injebunes bon ngise kwegubora ibwa South Mugirango bintu binga bine bitokora because okuno use slavery nande ekero okorwe school bus kwali keria elia talia go that asomun wege songo bagota primitivity chibasi chinyingo sora rule Jones tali chinyinge Jones chiri arule chirikire elia talia chisukuru agachite ichirikire elia talia gakugore etangi yali kwelia talia umaete onye ndri kwalenge gosa no mwana biashara goso monto kokonya elikere bali kelia talia go it's okay lakini ekaro gutumia chibesa chia bana inji chiarure mufuko nchiraru mufuko go ni chibesa chia bana inji kwamanya kubwata chibesa ejo kero gukorere eskuru gwaka gosene rangi kwa rangi amabati mata bagwake mabati erangi mabati eskuru bakunyake rangi bamakwende kone ye mu eskuru wake rangi bamanya kulikanga donated by NGCF MP Silvana Zozoro kwa mfano tali usoro bweko gora ro in fact aba bunge bonzi pikenye timetinga no burwere getekera so ere gabu nera konyora ngo twari burwere ro tabwene dikobaiko chi constituency chire chinde oisa kogenda buna Central Kenya chi constituency echi to konyora liida lya muntu I'm telling you to konyora liida lya muntu lire gali so sei to bugirango ne chi constituency chiagusi ekero bagubeka chitali besa chio mubunge echine chibesa chio mwananchi nko umufano ntwabwato mungwana getoro kunga Manson Yoyongo in fact Manson Yoyongo na korete gas bugirango arengu mutanga niko torendere rami bugirango in fact egenteke mwamu twali kubuganga erami keraba batanga erami baliko tutararore erami twabugeta negento getekere smooth ekero twaje ko nore erami Oyongo nero torendere rami tokarore rami entanga ni bugirango Oyongo in fact skuru nazo mete kuru kunganya sasa secondary school Oyongo ningi nyorete kago jagabu togotenga ngoyongo chire agatorendere estima yari getenga CDF terigirire rio Oyongo akatwaga jire birasi bibirigire CDF mbirikire rio Oyongo baka boni ge birasi bimbekoratake mbirikire rio CDF which is that's how it's supposed to be because of auditing lakini ekaroko oko abante egento nande kwalike rieta it's not good because I also want to talk about something
abajumbe kera bagokonya abantu narora nonyene kero osora anyorera akonyorera omonto ribaga tari abantu akonyorera omonto ribaga nanda agoche mtandao cha kumwanikira gabo, which is not very good as a leader, because apart from kobe leader kobo murai na eno mwanya bantu igoteri bya gocha ngo tangase na ki match tenkanyore resbon yemeremo osoire KDF teba ngaki na retera na abana na koreki na irira abana bana gete weka kisura cha private na bengo ja gota bono nora rete list ya bantu bonsi ipi ko eresi abana list ya bana bonsi ipi ba benefit ko CDF because that's the same way na benge ngabona current list ya bana bali banyore chibasa cha CDF, so that is so bad. Na gego no ne vijana binge byabugira ngo boniga ibare jobless nande na roso roga tabanga bone vijana bira jobless tima yose mko re clip weke so raga tabanga vijana birigie gazi vijana barigie gazi batige kunya komatenga osoro must go baro mitandao batige kunya komatenga osoro must go which is not good as a leader. That's not how we went to kukwana rabantu. Osoro is very arrogant, by the way. Na ande arrogance ya egocha na security ya na maitenga na bwa security guns. Ekero kukwana igo na anda nayo murai na ubento bakonya baligie gasi na ubento bakonya banyore gasi. Ntubwate we have a lot of resources igali mungano ya bwenta abeka abantu vijana gali bikoreki binyore gazi ntubwate vijana binge basomete balenka gali busa. I know you're going to ask maybe of course kura sense mo yaga singi kwa kwanero yabasaye kubarigirie mirimo na of course serikali nekero ukoligereria ya tebete na bagandira tukoligie mirimo isko ichinse ichia isko yense itu ya Kenya and everything lakini kura sense mo mbunge na bwate sense yae na kura sense mo yago singi kwa kwaneire ukunenye nchira yoko mochiurio robisi na tarakoreke neki ustrikeranije keneka soko neki na basaye babwate mirimo na barabwo obomenyo bwabo mbye no bugima bwabo irikuwa genderere kura sense mo yago rero igabwe nyora seme yugo se kore nyoro na kibara chikokonyeka Bugirango ne constituency zazeniri sana jenonkine to Bugirango na ande na bere nkorore binte binge a lot of opportunities jero Bugirango timaitinga abaraya babago chaniko batari korora gose bagwa assume litangani ntubwate gento nkerega kero moraye keragocha a kolonji gali nyangweta bonti metinyero ke skuru ose factory because if nyangweta ya beta introduced no mungwano kurukunga Manson Oyongo nero chagete project lakini project ya bwenda Kobe University all right ekere acha igo osoro nero osoire banye minire iga mara bateba beke factory emesiba. In fact that's an opportunity regali kunyokorwe ego soliga nima every aspirant boni go gocha ko ikakwanire nyangweta because bamatenga bono gabu no abantu bono ngotolendera arekento nyangweta you in fact 2020 ekirona arengenka na dinare gukore school ngakiria corona kwana liba kirerangi ya erangi yuko rubuna yage tu around 2019 gente kina bokereyo. Right, eyune that's an opportunity erega bwera eraire bosa ere marete ndubwata evijana gali basomete ya toiso yara kunyare kana rende ngabono bathe skuru nkobeka bainge KMTC gali bali kubeka KMTC gabo wikiraboni ga South Mugirango by the way tubwati KMTC tebwati nere ibabanga batabanga pakateba nando osoro banyelonjiri na Ruto mara mange sana baga jaba lonjiri rero banyite ochiabo nande osoro Ruto nyogoja Bugirango and I want people to mark my words onye ga goja Bugirango Ruto onye ga goja Bugirango ngoja bare no osoro of course buna gocha ngolonje ya nyangweta nane nanye lonje dikirachite god but again tubata manyeti echinechi ngakibago sarili vijana bya minto because ngakina intu njikole diki njitoga nyeti so onye ndriba chagete school we
because reports jigota ban KMTC batete kubeka KMTC yo opportunities irenga yale korenta mabaga arenga yale koja korenta asa abantu baminto gari no nyambali batachitie skuru ebimeri mbire gari tubwate amatoka amatobu balendera abanafunzi gari ebijana bia boda because you might take a skuru gari lazima ngomenye skuru na boko ndo menye tao omenye Nyamarambe igo vijana bia boda bia koreki bia nyorire gazi inko benanga abangwana baminto chi my age mates abange bali bachite chi skuru batanyore timerumu epikipiki babwata lakini umuntu akobera agabu gazeyo because we do not have even a center as a biashara pire called esente enene gweke tuare a very big facility, for example school bune unataba na and of course egento asosoro bona cheta akagu ne karata te kolenta KMTC Nyangweta na Nyagitari te koletiki te yororo to kubera KMTC ase Nyagitari ngairenda abanafunzi bago trainer called bono ne ri umuntu agwisaranza kerigia jazo mutu Nyagitari era ngene eri kare Nyamarambe level 5 Nyamarambe gose tagorogoro bono to gwisaranza igore ngari ngabono tigankore gento gete guiko tuare facts nando umanyenga plan because nabako gaje Nyagitari so to gochaka kero kubera KMTC to gochaka na KMTC gochaka na Nyagitari kwanza chi skuru eji chonsi pichi training college che chirangene Nyagitari nero ya chagete so that ebine bintu bunanche esbon inkorigereri nabori ngabono gaki abaraya baitu mbajie the school esguru enaje do mazo soro ne lawyer lakini renda masomo aya bwate nkonya korera ari gas kosekera umuntu asoira siasa igago akiri ego change ya orengere libinte bingao because I know egero zorare kubuli borairi tangani na promise na kwanete because bantu mbao kwa chikura bosa neken yes nkwira ni mpaka sensemo ye chisemi ngwacha ko kwana urubo gachiwe birasi gocha igoro ye chisemi no bwena ni wechi basari wekira bone ibagote bana South Mugirango nese negatie chibunge chiria kiro mwana konyora rebesa nekene guse no boli mwana bakar konyora ngwete besa ngiye sana chirwisa to inye paka isana guchimoino ngaitole obno boli mo banane sana injeiga esbon chetindi kuru familia nyarete mono bandu baratenga umwana oyo nyore chibesa bono ji kumunjo kana ni umutu na jishimo chana nje ekerango chake university nje nazote university 2017 nalio sorare ko oborai and tinyore basari in fact ekerango so 2017 nazote 2017 September lakini na beta admitted University of Nairobi earlier nkenda nkoi basari na tuna ne ya Manson yongo kuruelio I used to apply nande abanafunzi bali evijana bilichirika jiane maybe bintegerete gati kana test na apply te miaka yonsi jeti nyoreti okay maybe na rengan lucky nimbwata my sisters babero ni kabale university baada ku apply mbali konyora no nyembali bakonyora chipesa chinka sana in fact you 3000 2500 naro jaze mitandao one of the aspirants babugirango batabanga bugirango boniga nga goiko orwe riaki umanye koegwa CDF pono mboliga umaete uzorona batabanga onje tindi kotoka service yitin kumanya ngigendreta lakini abantu abale ngesene who do they report to Guchia Sale. So as much as we are getting, because the allocation one of the finished financial year it were to 2025-2026 South Mugirango yanyorete over 200 million CDF funds. Also quality but information is in my phone also could the audit and the analysis of how chibase chichia to make it. There's a lot of lies. Of course, my auditor general the report here
kulingana na area abeire submitted na nini na yes na ndio na bakwenda of course kwenda bale bali galigereri but it's a lot of lies and wese galigereri ebintu buna no nyono cross chi school school ekwa bagwa kachirangi in fact not only in South Mugirango ukoranga bangwana baba kwenda bayizaranza bunge batebana si school bagwa kachirangi amabati narora uyo ndi murara kebaso agende school getegali ase kwende sembe bunge yabo yes gali okuli school ya kirerangi mabati birasi biro bya kirerangi report ekali kunga ebirasi biro bikolete byagachire that's what is happening with our taxpayers money umugako minto no naba kakabane ngagari ngo smeka bale mesi basimekete mesi umaite baro no pataka ne tax directly but yekero bagwa kujibasa jiringo korakira kona chuchire bono abantu bobwente babe educated abantu bamindo bobwente babe educated they want umuntu ngesa uli abate sura no ninje mbwa esura ngi ani mate mbale banganje tesa uli lakini umurai dali agwanjwa esa uli esura umurai agwanjwa esa uli yegenta akokora umurai agwanjwa kyagera akora aburunge ndoba blackmail na mangana ichi handout mategaro boraina oborega karo gwikase ogotenena kwa abantu kende nande bona kero kwa ira abantu maite bagwancha esa uli egento kwa baire but egento njengwa advocate egento ngwa advocate eliko nyoro borayo buya tali mangana ichi handout that's why ichi handout jina chigerete abana bataliko in the school bonds because I have a lot of students in Kagari. I'm supporting a few of them because I'm also a leader. I have to lead as an example. Abana bataliko in the school sauria school fees. Nechi be sanchiro. Chibese jinchiri ko ikira bana aba. Bono kwa kuminga ki mbana kibako nyora chibesa. Mbana kibako kuchibesa. Nkwe kubale but no nyen claims ejema ngo ikoru gento ke kuma ko it is true because if then abana mbale batari konyora mbale birenda mbale bakonyora okay are na sesemi yechi semya senginchira mangitora kwanera chisemi na inde ntonyara ko yakora support kubabono ninkominyo ntogera so kwanga manoto so sensemo yechi para elitori lina wikira bono iga gwata bare pare ntangani elami yarosatiwe no mo bunge Manson Oyongo enga kieyo ase obraibwa lakini korengana no roboti nchira rukwor kwikiraboni gegati omwaka 2018-2022 abra sentune ntangani yumra yorobisi na bega 2020-2024 nige korkina chipara nchira wikiraboni gacha bindi chia beta longe de chinde nchiri chikwikiraboni ga chia rosiwe chinde chia ngolwe chinde chia bekirwe lami nabona ipara ya nyasembe Kenya nyana uchikuje kwanira na chenge tabaka ikoba gocha na monoto kulira se omwaka 2022-2024 ntubwate nduru nyakolere orencho gende nyabigena alafu ndubwate riembe nyabisase che kenyuro kurwabu eswe nyamarambe and of course nuchukwana kurwa sensemo yago etage kona togende nyamaiya togende uchimuino nyangwe topenda na kiagwale wikiraboniga asensemo yuboga chwichpara nabo igo yiberetina wiko kwana na asensemo yechikonda nabo igo bune ncheremo yo kyanyu bokurumi nabo igo bongainereria bogochibwaba sensemo yechikonda nabo igo bwasioku abange bakoboli na kibonetende yana netwe ningoyana netwe chibesa irenga igo bwasioku obwo tiboyo sensemo ya accountability nabo ikurwa sensemo yagere kwenekina obokurumi no bwasioku mbole aroro naraliaya urachikwenekia litanga dinkwanera mangana yobogachi wechipara yankwanera mangana yobogachi wechipara nata vera mientanga ni yale ndo mungwana okurukunga Manson Oyongo abantu bakakoka sana because bogirango Manson kwa mukwanere sana omingo takorete kende omingo ndai kwandonsi ko kwanere ko omingo omingo record omingo abwate ne yetoraja ne record kunga omingo magara in fact there's nothing else omingo ora isanze ikano mubirango muboli ngaki omingo ngendo kyakorete nona abantu abanyene abagirango mumethenga at least ekero kurigereringa ababunge babunyankiya umuntu okorete gasi maite gendo legacy in ausa mangana siasa kerora se ubugambi inegento gwakorete
una ugotige mark e mark ekero kuri romingo mark te ya ticket e mark enene nande ngenje tigire no mungwana oyongo so aba bande bamaega babwate ne bare kungura matenjera ne rokorente brakita kwangura watiga gochiao I remember kero na arenge Branch county chigokora korosia makori. yes ekero na arenge class ibe ga primary ninginyorete chipara chikonguru kwanye tinda manya buyanga buraini but na maitenga ni maitenga in fact it was yarengi nyankie yaga bunere raborenge umurai obogirango oyongo nero tolenderte pare ntangani yerami bono after oyongo twanyorira osoro osoro olonchiri chipara no musike William Ruto nande osoro agwaka siasa yabune ya Ruto umaito osoro aswetari akaba mwana siasa kabisa uburai bukagenda kando akatigara no bwana siasa is very good at promising nande niga abwate strategy ngia sana ya siasa so chipara buna kwa mfano para ya Ekona para ya Tage Ekona para we are very launched several times in a record of not less than 4 times ebagoja na ine para yemo ya chagete koronji kuna Ruto 2018 eke Ruto arengene group ya tanga egacha bakanyelo banyelonchirigo pono as we approach elections pale ya chakiri konguru in fact naona arenge nka 2 weeks ago pale ya chakiri konguru and I want to tell the people of South Mugrango nga pale na betaere because that is the same way pale ya nyabigena yakoreteki ya chagete in 2022 ekero toko chiko soera siasa and that's how abana siasa bagwaka siasa yabo ekero to approach elections nalibago chaga kora naliago cheneke kabu kiama ya naliago chabono cha kuchingura gabu tiangwa na rabugira ndiko soka kuchisiko osoro beli rubugambe myakerenga ne tamu ya kabere ni myaka kianda bono etam tanya kora chipale chibono chikorosi this time ta chiroche and even from 2022 puna abwete chikura tanya kora maite abantu baminto mbobente babe educated ba understand ba blackmail negento kia maite ogona ko mwana peremendo mutabingaki oko mwa peremende mwana ogoliria kwanjita kukolera kwa mwa peremende rio njukirega wakoraki watama kako chigo stukaega wachire that's what Osoro is doing Osoro bono in fact uze kugenda anka anenda abantu bali bantegerera bamanyegenteke batige kuba blackmail boni uze kugenda anka mugaka ote ngaki Osoro ngotoroseria le para ebori emyake yonzi pio Osoro tasoete bogambi goro myake yonzi yasoiri aberere bugirango nkiande yati yaikira bono ngendo kia kolera nande chipale akolire the state of these roads nchiri puya they are not standard para ya matega bwaterete kurunyansembe para yu nanyaroseti kurunyansembe koika kenya na ra clip geto sora batanga na bwate para nkarosi na korete yes para ya roseti in fact ekerona ari kugure gari yaneyo kugendera in fact na gurite gari nga consider nga keran kugenda nka chipara chisalegete any chipara chisalegete ngoro who is eligible who is supposed to do them Osoro daru bono ndebono umuntu nabo gutwara no nabageni baje ne Mercedes Benz guru Nairobi chichirenze njigweta pale ejo para ya kurukenya nyago iketago salegeta asinari ruguruga ali nyangweta koruguru pale ini yere bo machoke gusine ye kubarwense abwere bogirango abumbogirango tinda tikwenda Kenya ruguru mate ga bogirango pale salegete
So in the next few years maybe miaka evere kurbono eyu ekwera bono ba kunyorokereri. So what are they doing? Ekero ba kunyorokereri igo namang'ana ye budget babeke chipesa chinyinge chitakoreti egasi eyo echinde chigoreki chigenda mufuko. Gokogenda epara yetago ekona nyamaya epara eyo esaregete sana. None ekere mbure tuete boniga nkunya konyerema bare lakini ekere mbure tuete epara eyo eromo ere mogete abang'ina ekero bakwenda echire etago gari bakugwa because epara esaregete epara yende ya because I have the records. You will just allow me to refer because records ejino ochirega asa korukunga kera uzaganda kera chipara chiriyo sora yageteke kuba begete WhatsApp nini Facebook agotabanga orosiri they are not buna chirikire ase kera dada bantu bamendo batega bamanyegenteke mba korore yendeke muamu ba igubuya ata tuarenterwe para na indi toike irobra bwekira. We need to be educated. We need to understand. We need to know this. And the good thing is abantu ziguize abajinga bayarete kare. That's what they say. Wajinga waliisha Kenya. So ekero kubeke gento. Nowadays report ye ekordeki no ere online. Ngoro ki report ye chipare chi chipara njira just allow me indo ngoro kinga abantu baito babugira ngomba bwenda bamanyanga ki they need to be babwenda baroseligwe bakorerwe gasi kulingana na ebangeri bagwakana gokonya gochirio mwanchomo rigereria nabo ogochaka gotuma ujumbe yago enyenge wetera sena mbere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato boigo go gakonya go check parecho nabo konya gwake simi yago gabwo erio tosange ase obwamo nabo igo chi message gendera gutuma chi message gabwo ntuchiko chisoma ase obotuko oboiga erio tumanyana ujumbe yago naki egoteba enamba ya mawasiliano nereyo ekonya gweta bwa TV igochaka gwaka esimi yago tosanga ase obwamo ekera konya gocheki na kiribya enchake komo kichisimi chiago igabo nachi kwiranira mabori ayo ase obwamo Ensoko TV Ensoko TV bwairiro bya bwairiro bya karibu sana ningoe iya bono no tole togendrete okay wachinyore bono ndayete ndabya abantu nga mangana ya siasa sometimes abantu bagochesera abantu bali baba bege tobisi because aba obisi jibosi che bana siasa ngo nabana inji correct bono ekero gotebanga kwa rosa iria abantu because ngoranga osoro nku post yaro post kabisa and most of the time no che survey no jikoligereri what you are posting para ya ikoba tabaka lio siri pale you are documented na kera koba para ya 2017 2018 bono maethekere para ebekire ere documented by kera and then later on yacha korosi gwekero to kuligirira siasa. What does that tell you? Ene para ya bwenda korosi ya chibesa chia ruwe to 2017 2018 na bwana igetore 2025 yes yani 2026 2027 yes epareye this is an official project ekorokunga RWC 615 so this is an official project documentation ya renge ya existed back 2021 so this one RWC
osora posted yakatabanga it's a brand new road constructed 2026 called but yakane iri kwera by 2021 2021 ine para ya bwenda kwera aya kowocha okay there's another one RWC 595 currently listed by Kera that epare ye ebwenda kobanga yerire ene para chibesa chirure para kiyo mochengo ayora moticho nyansimbe ya para yo gweta minto in fact moticho gabo so ene para ebwende koba completed wango boni ga yali lakini mboni gana narojo muga komenda kwa ndenga bira kitabi yachire bya togoire defense mbono batata ogaraki batata konyero because our people awana hii information babu ati information yemba ma think ekinege ndokia bwanda kwa era kale nebe saya soge tinga bono bai kubu yanga bono twalenderwe para but ye ne para ya bwanda kwa era kale so asobwanga yeah chipara chinde ndubwate etage kona yes ipare nero nale gukwana etage kona mugenda magenje that is nyama ya corridor ene pare bwente ebenga yelre according to Kera report but mboniga ebira kitabiko koraki bikongura okay and I'm very sure by 2027 August pare jinjiriko konyorora nchirabe kulami egento barabe mate bakubekera myaka ego banyikia segete batigero watabanga bono umuntu ngwano magojo tabanga ki para na babekere la tinda akora ngabone tamu yenda mbakorere ekine kiege Swahili okay so next project chinde nchiroro chiarenge initiated by the other government echo mondako akwere credit kia eboniga ketabwende kobekia so what we miss Bogirango and even other parts of the country need education public information about this infrastructure so kwanyoranga bona kero munda egento gekolentu egento kiabwende kolentu kale bono gekale gwika another thing I will talk about I know kwambo walia ikoro hpara egento ngebegonga system no maithenga Kenya yeno euzuko ruta ise kutene na gari agatama ngobe kire system almost jeans ikoruna last mile yes lakini ngote for example njeminto estima mwizo ndo twabegete estima boni gabugirango some parts of Bugirango igere y'abantu benyare chibesa twatumeze kubeka estima eyo ekero ise kobango n'umuntu kawaida takubeka estima eyo mwatemete ku engage obc y'omubunge eryo gotema gutwara chinkwana nabo igokorigeria emerubireria senginchugo ichiringo chekore kwakorekana goche kwerekina konyora muri lab transformer yenu nabo igo umuriro yingo bekwore wetrase obc very well oda siasa abantu bali bandigerete ba muticho ward bali bataboti estima mbama etenga ba ichoiri chifomu estima koze mara gatatu lakini estima ingochere taligoche kerengaki post inchibekire chiwaya nchibekire but estima tekoretiki bono bataye connected estima so kwanyoranga umuntu kwaganyire kwarosire kwaliye babesa bwao kwenda kwa connected estima okay that's one thing abarayi baito bago to fail in fact okogenda chise chinde buna mbiya ko compare chise chinde buna Central Kenya umuntu abwate regardless of asamenyete estimero nabantu mbale ba benefit ngaki ya Uhuru Kenyatta ngakinero urwale kobekera abantu estima baka benefit bakanyora estima but bona ababande pataigete konyora estima yo batu no musunteme bale okay bonige munda gutumie kebeya we are away from that so inchengise konyora ngo nuburai nanyora iga priority yane nabantu babugirango estima goika kero munda nyora estima because munda tayo that estima boy okay karagwa terera igo turararigeria chi ujumbe chiri chi atumiro igasobotko bwa bono
nkube kuchirega elinde tochisome twensi amo na kurwa buno chiko iraneria oya kurukwana nere Alphas Karanja agotebana you are right mheshimiwa oyo Alphas Karanja nelieta lioka utabekaga bwo Alphans lakini ujumbe yawe yaikire ase obo tukowiga sense moyende Duke Kenyatta 326 good move kiongozi gose negetambukiro ekia sense moya no gopongeza na kugusira segetambukiro kio Alphas Karanja baro nero yate bana your mother raised a leader gose omongino mino nigo akinetie omorai Irene Washira asensemo ya Irene Washira nabo kwira ni wasensemo yo ya Irene Washira inayotola asensemo ya yote bana Hesbon for MP abuna asensemo ya yoko gosira asensemo yo ye chi ujumbe ekere tuchi gokorera that's my brother guys akorwa na at peace Grizzly before M that is my brother Stanley Moses mbiamono asokubati murubiri yako kuna proud of you bro una sensemo ya yoko gosira Alphas Karanja bado hapo kwa basari current MPs doing zero work tunaumia South Mogrango game letira kenenkia kego korekana 9 out of 10 this is how leaders talk softly with courage full of knowledge and wisdom oibaro na Alphas Karanja akurukwana nere kocheza Wamunila 254 I have lived to know a leader with great minds and this is a great mind presenting himself to the people is South Mogrango. It's time for young leaders, young minds and freshness in Kenyan politics. Yakokonere kocheza Wamunila 254 asense moyende peace Grizzly na hata bursary amount given is very little and low chances of getting it ebese kweno nigere nkemona nabo igo okoyenyora naro nigo ekoba akong enambia mawasiliano nigere notisano na ibere isano na isato isano nemo isato mwerio kakiriba kwenye waka chisimi nkwira ni asense moyende ya bwangu wakarika itoro chiko kolera bwe koligereria na abantu ba South Mogrango again tukiriba dependent mono ntumaitira na kemeri kiemesi na kemeri kiemesi kero ya muri ogochabisi kero koligereria kuruma gas tu aruri wikira bonega okonyora na era nera gocholiera na kemeri kiga kiemesi kero gokeligereria of course nyone kawa nero roronke ombare bali ba kore kawa buna bono gochinsemo chiricha chenya sasa bura gwata bali bali nabo basimegete chae lakini basically nsemo yoboremi nabo ekeneke meri kiemesi specifically ebiwanda wekira boniga ngaiture ligo liremesi ngairire ase amangana bwat Kenya no kubaligeria ase echiro senje twara igure na aya igonse korengana no mwaki ekura chire chikulie ukure engakia ya muchi ase eyende kero to kwandira igoro yoboremi ya South Mogrango actually nyano muraiwe nsena South Mogrango atena chichiro modern market chiga chiko nyakorosi kogenda ebese ya big up to around 300 million na sorongo rwagusi yani South Mogrango modern market nikana ikoba nyone nyamarambe ngaibono ya ikeire elio gosira oboremi nabwo ikonyone no buncheria sobwagale amangana ye chichiro namangana ebimeri mangana farming yoboremi bwabugirango ntobwate in fact abagirango tumanyire mono sana asoboremi bwemesi oboremi obwemesi itoiraine maiga because ntoro seiri market na umuremi umaete muremi takwenyorere market irubeka oborai na bubogo to igorera chinchira ingisa konyoranga na irubo gambiobo ekina kigento ekemo kiabo ngochikoligereri because ekeronkoligereri nkaga aliseito abantu abange babwate Messi lakini mbabwati no nasa bagupimere Messi okonyoranga company yenyene bono buna Transmara ngoire bale Messi Transmara bale Messi Sony company yenyene nere kolenta yabeka away bridge lakini after some time nanda yakoraki ya togora yairire nine mjadala noro renge nga university ya kubeku Nyangweta ebenga ne factory ye Messi kubeku in fact ekinege ntokia gocha kokonyo mulemi bwe Messi but no matenga siasa ogotebia abantu pakoekura rafu goreki
but ngisa ko ngana iru chikure igente getangani nkurigera ringa no bole mbwemesi mbekera abantu bamente factory gari because na nginyore ngakigete ekero Sony etare gokora because umuga kominto nera nabwato bumusigari ekero Sony etare gokora igo bachete chiasa nigo banyore tasara because mbabu atiasa bakwire Messi kose bakwire Messi yenda yabero maide Messi ne chitani okupima pono yenda yabere factory by the time ego cha kupima chitani cha kodreki cha pungula na ande bonenga ge transmara yoka yarenge pono konyanga transmara maite ndongere ko nga monopolization pono buna bale they are the only ones etani yabo yakoraki yagendanse njengo zababagirango bange chikurechi mbaroseli echiro yawo yemesi babe bago produce esukari yabo number 2 ndobwate oboremi mbare babwate oboremi bwechikawa ose kugenda central boni go umuremu bwekawa in fact nero kolichi basa chinyinge asoboremi central lakini abagirango bamintonga ki how do they get that mbabwate support umurai bachorete nigagozuguna no ekoti maega oye babantu bae tojase modern market jiro ere modern yokwa obwaga choboruta agendret in fact as a promise ruta arure wagachire chichiro by the way nke nchira agachire njire chitaraera echire chiri ase chiri chitaraera emo yabone yetago ngegogera chichiro chinde chionsi pichierete chisemo chinde kogenda kwanda etago teraera echireyo nande chireyo nero yainga among the first one cover launched because of Osoro Munyero nere majority whip yes so chief whip yani bono echireye yabere launched kabero mete litanga ni Ruto agacha akanye launch gachwega ikasegetega eliyo kobeka liga na liyo boroso egatigwa elia kabekero Rutacha achite inspection akanyora gene ngeyo nanda akanye launch elia kabera kamenda chibesa so bado echire no ekereteki no ere abantu baminto babenda bamanyenga ki ekero gwachorira umurai okomochora tari ngabere gabosaigo abere abu abakorrega okay bono abantu baitu bali bakore biashara bikebike gali etage chiro mbabuati space okogenda gali bono basieke ibasiegere because echire yakoreki yangire koera ndagita abantu bamanyenga ki ekento zorago baroseliga etali privilege ekine gento kiabo babwente bakoreki ejine chibesa chiabo chikokore gasi so ne chibesa njirure tali chitarure so bugirango toirene maiga as much as into bwatenge kiongozi kera serikali ntorochi amagendrai ngote umfano ndobado mungwana gete aso bwenge ndobwate mungwana gete ore treasurer ya UDA mate ekero monta kolega si kwa kwaneke mine treasurer ya UDA treasurer ya UDA wese kwenda bwoe mungwano ina ngote mare otemire Jafet otemire cross chipara wese como compare ereno Osoro ponsi ngeze no bale UDA ando Osoro abwate libagali na kumubwa oya le treasurer ye kiama lakini wale chief whip ya parliament so no engo ikero Ruto na bako kunyara bale na Ruto most of the time but wese kuligire binta kolire na kulingana nekero keriare they do not rhyme okay karabwaterego asideke chatigira abundo che ange isatu inambia mawasiliano enuti sano na ibere sano na isatu isano na isatu sano nemo isano nemo sano nemo isano nemo isano nemo isatu akangesimia ugaboli boli elimo gose aberega kurwabwo ntokorera abwo ase elia lero bono libageriga ni liago liogwaka esimi and of course karucho chokorera no chokwarira mangana watikene na Soapstone tabaka asinge intrasi kigetambo manyete tabaka South Mugirango yamanyekanire sana talira lega twacha kwarira mangana a Soapstone Ensoko TV bwairiruya ngayora TV bwairiruya karibu sana bana metange elio giriago
eliogiria gukari gukwana inse sana tumuigweti uya lakini rende kutebeke no soro temire chipara yana bigenda kuchikaba ngote abarede ngo kora yosoro bana otemire pare anya bigenda kuchikabaka makaikoba na watu chingamba gendo naro okay chitaba pare ende kubeka kuchekona ayora kuchimuti chako kinyamaya kigerete bana emejandro so ringa wende para ya baba kamura bake bana ngaranyora kwere mo wone abenga marube security ya kwa kinyumbani bana tubaka watu bakore ya 15 12 bali nyumba tata ko liko eto awo ya export ni ni kijana geketa to konye nyo lepere beji biamana la kibiamana kwirane liare ensoko bwairire ensoko chire okwanire ngana ga bwigoro yobwena ni bwa marube nkwage kwanira kare ekerekerie mirimo ya tokire abo ekionda choko ira neresi kisekune chenke bwigo no chikuburukani asamana bwatikaine na of course soapstone dia ya butoka ingeye ga ensoko karibu sana ni moyo ke yangeli ogiria uri TV bana karibu sana ni moyo naje kubuzi italia no yu epale anenda igwa nane na naje damu ya ngone na watu konga no zora ngibira eriye enje kurwe kunyagwa ta nyagwa stie boy no kana baga no karungu anje abon kubuzi bana na watu botra jikoiga neri boli kwa boli kwera neliale ala brande mu boliga bana in fatto ma da watu sabe kro ngabon ispanyago ruago sabe kro wege una bona karala je bana ndero ba ututwezi kubuna bona karugo tadi tukuria taho juma niga bana rago machelo kwere ne madri usiri bada kona jama siti taho paka bichi bigi bari ba ko jingo rogo mari sabuna bogirango sita taho wa tombayo ne kion so kanga ne biamana me na na esponya ro esponya ata banga ni bona ta mo ta so saje je tele biamana ay maboli ngonya koswarere chisimine chinsa cheitondo chebuna chaelire asokwerane aso bwenge temango burukani byonsi ipi chikana na mora chichira ikaibere choka okay litangani mungwano uri mutangani otebanga chiparo soro temire ne chigasi abana batabwati egente gie chigasi nage kunera ne chiparo na chira china batebi na baeresa abantu baminto bende babe educated kwamba as much as osoro obaro kirinkoro asiali chiparo echine chiparo chia bwente korosi gukare amaine ndo chakire ko chirosi nande babwende bamanyenga okorosi chipare uko tali ngona akorosi sauli na bwenda rosi ni ga korosi sauli to koraki tuligeretio bochori okay number 2 amangana ye chigasi ye na marube yes oboke nyumba na barabu bwasoire mabu aba vijana ekero bigo choro bura abarai nande bunande iganimbwate a lot of requests kurwa se vijana nga esbon koraki ninde bosa ndigelie merme lakini koba fair no otigana mangana buke nyombanga nkurura sege uligelia abantu ba sei no igasi I know Morai o South Mugrango Morai o South Mugrango you are a national leader, yeah, that's why okoba classified as a ogotoga as a national assembly nago tebinga before togenda no anisiko South Mugrango ne bwata opportunities ngwa na about soapstone ya tabaka elino opportunity regali, yeah, any opportunity regali to bwenda to igorera abantu baminto the opportunity yoko rosi chiwale. We need to open a very nice factory to tiga mangana yokubacha chiwale locally torigeria abantu baito market is koyense market in Africa, outside Africa, and enenjere yemo yokoigora opportunities. Okay. Enenjere koigora opportunity, that means ko abantu
abantu baminto chigasi nakwanira Nyangweta Nyangweta gali gento kirikenye kunya kubeku gali bantu bacha bakwana nkoreta tole school ga nkoreta tole university nkoreta tole factory ekine gente kemogekora kegocha korentera abantu baminto chigasi okay amangana ntubwate ndubwate vijana binge bire so interested much interested in security because usekuligereria abana bange they are very interested in security but imbalenga bakoliko we have a lot of corruption when it comes to kulikaba and assess serikali oboskali wanajeshi ogojiko umuntu akogenda gali uminyokiro utanganira everything wetire paka health but onye tabwate pesa gete takora takoso onye tamait muntu gete takoso so ikinege ntutubantu tosoya buna leaders ebinte bibe free and fair abantu nabange barabe bakulikwa baranyole chigasi echi if there is no corruption. Okay. Yes. Mbia maro mwancho moriria ase ogosanga twasangira sobotiko bwa bono ase ngincho yechi insani metena oyeromo chakano ntostonyore libagalinde ase ogosanga nabagatwendera okwanira yanda mange ase ogokorera abotiko bwa bono okorigereria kamera eyeiga ere namba isato orikeri uko liago uchiase omwakie kura chisekunde na 30 choka nande bono tiga nkwanira omugirango kwenyoriria tariana nesbon omwenga obare nje no mugirango mino nkorigie kero gege kyobujumbe bwa bugirango tinta etiko bo mujumbe tu lakini ntagete imbo murayo mbe naye ngokorere ali kwabere gukugania se myaka emenge bono mbwato kobokoko na nje nkobwato kwago elinde togende sabali yamo na twagache South Murango yaito kuru aliasere asante sana abo wekera bano twekera omweri ase obotko bwa bono wika area nkyo muroberio bwensoko bwakire amona Innocent Onyango tukwanira obotko bya bari bana kina maliogi ne chibi chanko gochirara senchira erendonge ngamona Kevin Ansemoye and Felistas Kabedi amo na Barnabas Ondari iriane Ishmael Mogere twakuganirie obotko bya wika area nkyo